Tourism Product Enhancement Fund. Pero nos ta kier gradici minister prome cu tur cos pa apoyo den tur e trabounan cu ta desplega. Sigur sigur trabounan manera e proyectonan manera Malmok Boardwalk of esun cu ta bay bin awor aki na Eagle den cooperacion cu otro instancianan manera Aruba Tourism Authority, DOA, sigur cu e liderazgo di Ministerio di Turismo, Minister di Turismo, ta logrando cosnan hopi bunita. Y mester bisa en particular akinan tambe e bunita proyecto akinan di Stimami Sterilisami, ta algo ta cerca di nos curason, ta un topico hopi importante y nos ta hopi orguyoso di por traha cu e fundacion di Stimami Sterilisami. Y ja, en danki tambe na Ewald Biemans y tur e miembronan di e organisacion aki, cu ta haciendo un diferencia hopi importante na e topico aki, cu sigur ta algo cu nos mester sigui traha riba dje, ta keda algo cu mas y mas nos bishitantenan ta hopi atento y ta hopi critico riba e topico aki. Dus y asina tambe ta parti di e meta di TPF pa sigui traha riba cosnan cu por mehora e imagen y e producto di Aruba y esaki sigur ta algo ta cerca di nos curason y nos ta hopi contento di por sigui traha cu Stimami Sterilisami. Ya pa varios aña caba TPF ta contento di por recomenda pa pone fondonan disponibel pa e proyecto aki y ta forma parti di e awareness program di TPF su begroting. Masha danki.